in the name of Jesus to see, oh Heavenly One of Israel. Yes, the material is there, but Lord, we lack sight. We lack sight. We lack sight. We lack sight. We lack siba baba papa na pa iboba. We lack sight. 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 Open our eyes. Open our eyes. Help us to see. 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 So that we may be able to maximize the abilities that are in your spirit. In the mighty name of Jesus. So that, Lord, we may be accurate. In the name of Jesus. Help us, Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Awavuleka amehlo mntu unless avulwa nguwe, asikwazi ukubona unless siboniswa nguwe. May we find, oh God, in the mighty name of Yeshua. May we find a relevance in this realm. May we find relevance. Yes. Amehlo abakhona esibelekweni. Kodwa wakwazi ukusebenza esibelekweni ngoba wenzelwa isibeleko. Nendlebe zibakhona esibelekweni kodwa zifa ngoba zenzelwanga ukuba sisebenze esibelekweni kodwa sabezela umntwana. Amehlo ayabona nendlebe ziyeva. Help us to see. Help us. Open our sight. For the material is there. The material is there. The material is there. Kuthiwa nina abasebenzayo sanusokolisa. Sanube nicinga uba namthini. uYesu ngumsebenzi ogqityiweyo. uYesu ngumsebenzi ogqityiweyo. Isenokwenzeka uthandaza umthandazo orongo. Xa usithi siveze Thixo ube ungenazo izinto uThixo avela ngazo. Ngoba kunezinto ezimenza uThixo abe khona. Gqiba ngento uThixo ayenze kuYesu. Usondele ngayo kuye uThixo. Akho mthandazo ungaphendulwayo bathandekayo. Xa kuqhubeka bazinto osisebenzisayo to attract the response of God. Sangathandaza umthandazo umnintsi Elijah wasethi i-order ye-altar. Emva koko amandla omlilo ehla asitye isibingelelo. Lathi izulu xa libuka i-order ihlangene alabi na choice but to respond. Ngoba what attracts God is the order. uYesu i-order yezinto. Ndiyakucebisa gqiba ngento uThixo ayenzileyo uYesu. Ngoba ungumsebenzi ogqityiweyo. Uhleli ethoneni ngokwaneliseka kukaThixo. uThixo wanelisekile nguye. Wathi nansi lento siyifunayo. Lento ethi phaa kuRomans chapter number 8 verse number 19, indalo iyancwina, incunela imveliso yonyana. Akekho omnye unyana kaThixo uYesu. Kufunwa oYesu. Akufuna umuntu ofuna yaba omnye nguYesu. Material is there.
Be Jesus. Be Jesus. Yeyona product efunwayo. Akaqagela akafundiseka uyayazi into ayifunayo. Ukuziba indalo yakhululeka. Idinga wena uvele. Izoreliveka nayo, izokhuleka. Ukukhuleka kwendalo kusekuveleni kwakho. Wasiba uvele iyakhuleka indalo. Bakavele uyeso kuwe. Ngoba imaterial ngongcono ikhuphile emsebenze benza uYesu abekhona. Ngoba ukuba khona kwakho kumenza uYesu kungabonakali. Ngoba uYesu namhlanje akabonakali ngemehlo. Ungumoya. But ukuvela kwakho kumenza angabi namsebenzi uYesu kungabonakali kwakhe. Ngoba wena ukhona to present him. Ukwenza nathi uYesu bezawuyenza. Ukholololondo. Kuba yofuna uYesu khona. Material is there. So wena usebenzayo yazi bayinto lefunwayo. Uthi umpostoli. Uthi yazi njengoba nje usisebenzi yazi wena ndifunwayo. And then ukuqhamleka nokusebenza kwakho makube kusekutheni ba ukhupha lento ofunwayo ngoba siyibonisiwe yona lefunwayo. Kufunwa umuntu omtsha. And laa mntu mtsha uYesu. Sivile uYesu ayingoYesu ngejenda. AyingoYesu ngokuba ezalelwe eNazaretha. Kodwa unguYesu ngoba wenziwa ukuba abe mntumnye noThixo. Thempostile izolo xa wayemkholelwa uThixo, uThixo wayekholeka. Wayesebenzisa izinto ezim-attractayo, ezimenza vele. Sebenzise ezazinto zizwe sibenze uYesu abe nguYesu. Ngoba kwathi wemveni ba egqityiwe uYesu, wonke lo msebenzi kuthiwa ba waphakanyiswa. Wanikezwa igama elingaphezu kwawo onke amagama. Kungoba bengibani iqala xa kanti emveni kovuko lwakho uzawuphinda wongwe ngoba unguYesu. Lo nto yaphinda uba uYesu ayingoYesu ngokuba wayemhlophe okanye wayengumJuda. UnguYesu ngoba waba yinto echanekileyo uThixo ayenze maphakatheni. Ekuthenjwe ibandla ukuba likhiqize lo muntu ngenxa yezinto uThixo azinike ibandla. Can we pray and thank the Lord? Thank the Lord. Thank the Lord. Akashiyanga enyanyeni, akashiyanga nje. Akashiyanga nje in the wilderness silakazi. Usinikile into yokujonga uthi umpostile kwathiwa siwaphakamisela amehlo ethu siwase kuyo. While sisebenza sijonge kuye. Ukusebenza kwethu sitsho asifuna ukukhupha into engekhoyo, sifuna ukukhupha laa nto esiyibona. Ubona ntoni? That is why my prayer was that ubone masivuleke amehlo masibone into esiyisebenzayo emntwini. As ministers masiyibone eyona nto esiyisebenzayo noma esimele ukuyisebenza emntwini. We thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. We thank you. Siyabulela. Asiphezu kuthe Nkosi. Intoni esiyenzileyo ukuba unosithanda kangaka? Intoni esiyenzileyo? We don't deserve you. We don't deserve you. Ingakho nasemini siza ngalo igazi layimfana. Siza ngalo igama likaYesu. Siza egameni likaYesu. Siza egameni likaYesu. We give you glory, Lord. We give you praise. We give you power. We give you honor. For you are God, Lord alone, and there is none like you. We love you. We honor you. In Jesus Christ's mighty and precious name. Amen. Hallelujah. Sithathe ithuba thandekayo. Simbulele umoya ingcwele sithandile emini. Akekho inyaniso ofana naye.
inganguya nguYesu. Siyabulela kakhulu umpostoli ngale grace. Can we honor the grace once again? Egameni kaJesu. Hallelujah. Yeah. Le nkonzo uyenzelwe wena. Ezobe ngitshilo ukuthi kunecebo ngawe. Le nkonzo uyenzele wena. Uyeka uxela isimanga. uYesu ebengabikho seJerusalem kuba yena ecinga. Ebeba seJerusalem according to the plan of God. Senjwe ebengabi seGalati kuba yena efuna. Ebengazibonise pha ingxaki according to the plan. Babona ubonisa iplan wena according to the plan. Ngoba bakho bekumebulapho ezibawulapho. So you are not here coincidentally. You are here according to the plan. The plan ithi wena ufanele ukuba ube ulapha. Ingakho ulapha. Ngibulela uThixo ngalona. Ngoba uyayazi ukuthi uthembeni ntoni uba abe ukubeke apha ngoku. We treasure. Amen. So we bless the Lord Impostoli. Thank you so much. Sabulela mhlonishwa. Sabulela kakhulu. Umpostoli akagqibanga. Namhlanje uzabe ixhoma kakhulu. Late namhlanje inkomfa uzabe ivala. Ayizobe ivalwa nini inkomfa namhlanje. Hallelujah. Izabe eyivala umpostoli. Hallelujah. Namhlanje ntambama ngo6, please let us come in numbers. God will be doing something so great. The move of God will flow like nobody's business. You will witness something that you will never experience. When sisters encounter Jesus, you will encounter Jesus. You will encounter him. You will encounter him. Tonight it will be our last day of our Eternal Life Conference. We are going back to Cape Town tomorrow morning. So yingakho singakwazanga ukuba sifikelele ku day number 7 because of imeko ezithile ezizasinyazeliswa ukuthi masikhawuleze siphuthume. So today it's our last day. Wine yokugqibela will be released and the anointing of God will fall upon his people. Yes, the anointing will fall. You will receive something. The gifts will be activated. Yes, you will be ushered to your destiny. Tonight, please let us come again. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all. In Jesus Christ's mighty and precious name, Lord, we have prayed.